Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar hemen kısaca slime yapacağız. Hemen malzemelerimle başlayayım. Öncelikle bir bardak su, yani yarım bardak. Ben yarım bardak doldururum. Çok fazlaya gerek yok. Sonra renkli, istediğiniz renkli tutkal. Yani boyu istediğiniz kadar olabilir. Ben küçük tercih ettim. Yani çok büyük slime olmayacak çünkü. Sonra bir tane kaşık. İstediğiniz gibi kaşık alabilirsiniz tabii ki. Ben tahta kaşık aldım. En iyisi buydu bence. Sonra tıraş köpüğü. Tabii ki tıraş köpüksüz olmaz. Ve son olarak da boraks. Bir de kap var arkadaşlar. Şöyle bir kap lazım yapmanız için. Öncelikle boyamızı dökerek başlıyoruz. Tutkalımızı dökerek başlıyoruz. Şöyle ben birazcık dökeceğim. Tamamdır. Bu kadar yeter. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu kadar döktüm. Daha sonra üstüne birazcık tıraş köpüğü dökeceğiz. Şöyle açtım. İçine birazcık tıraş köpüğü. Bir dakika. Zor çıkıyor ya. Tamam, bu kadar yeter. Evet, bu kadar yeter. Daha sonra arkadaşlar bu onun ne deniyor? Boraksı, sulu boraks yapmak için boraksı suyumuzun içine koyacağız. Toplamda 6 malzemeden yapılıyor. Ben birazını koyacağım. Evet, yeter bu kadar. Gördüğünüz gibi. Şöyle döküyorum. Evet, şimdi karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş karıştırıyorum. Şöyle size gösterebilirsem göstereyim. Şu şekilde. Şöyle olana kadar ben yapacağım. Olunca da gelirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birazcık katılaştı. Üstüne birazcık daha boraks döktüm. Yani uğraştım birazcık, 2-3 dakika, hiçbir şey olmadı. Üstüne birazcık boraks döktüm. Şu boyayı döktüm. Hatta biraz daha dökeyim. Şöyle. Tamamdır. Şöyle görüyorsunuz şu şekilde. Şimdi karıştıracağım. Ve olunca da geleceğim. Arkadaşlar yaptım beceremedim, yapa bu kadar yaptım. O yüzden ben biraz daha karıştıracağım. Bu slime mı? O yüzden ben birazcık daha karıştıracağım. Şöyle karıştırayım. Şöyle yapıyorum. Bu slime mi arkadaşlar? Ben de bilmiyorum. Bu sefer oldu galiba. Evet. Bu sefer oldu arkadaşlar. Şu an niye böyle çok yapışıyor? Çünkü üstüne birazcık tıraş köpüğü var. Şimdi ben bundan masayı sileceğim.
Ama ses silince hiçbir şey olmuyor. Bütün köpükleri kaldırıyor. Biraz sonra ellerim de kuruyacak arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Slime sayesinde ellerim de kuruyacak. Çok güzel. Arkadaşlar bunları toplam şu boraksla bu o tutkal, yani renkli tutkal toplam 5 lira tuttu. Sonra tıraş köpüğü falan zaten evde vardı. Evet arkadaşlar, yani böyle kolaymış yani slime yapımı. Ben bunu daha zor zannediyordum. Yani dün birisini izledim. Ama çok teşekkür ediyorum. O bana gösterdi işte, yani göstermedi de ben izledim. YouTube'a koymuştu videoyu. Çok güzel yapmıştı. Ben onun kadar yapamasam da güzel yaptığımı düşünüyorum. Sizce güzel mi? Yorumlara yazın. Çok güzel oldu. Bakın şöyle aralarda da böyle mavilik var hafif. Çok güzel pofuduk slime oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar ve şimdilik görüşürüz. Bay bay.